Rimchaksoa sakantikon ia chingni gitalgipa video-na. Indakeming da·o chinga chingni kitchen garden-ona re·baa, bura buri, ja·rikrangde dongjaha, rongsa ronge dongkuenga. On·tisa mesokatnamo. Nina rata ong·oba niangaibo, ia ja·rikrang namjaha. Da·ode ja·rikni season bon·ahamo. Ianode. Iade kimka baring. Bitide bang·preta indakeming cha·rakja chingaba, aro angasan cha·a, angni jikobade cha·ja. Hai ua ta·arangko tarienga bede. Mamingan dongjaha mangmang. Da·o ia ta·ar dongkuenga, jekon chinga ta·ring ine agana. Aro gomindarang dongkua, rongsa, gomindade bang·a, rongsa rongni ong·ja. Indakeming nange bang·e dongenga aro. Iarang. Ga·sua. Cha·na aratjok gomindakoba, cha·e cha·eming pangnan cha·enga, salanti. Salsaba miss dongja. Ia nibo. Aro iarangba da·o nangbaenga. Bang·preta gomindakode, gimikkode mesokatjawajok na·simangna. Arataigenmo, gimikko mesokatoba nina. Iade cha·na dakpile nama ia ta·arde. Da·ode cha·ani ong·kujaengkonmo. Ong·baengjok. Iarang. October, November-rangode cha·genok, cha·na nama dakpile. Cha·na toa. Maike cha·na namnika na·simang ripengrang ia ta·akora? An·chingde maike cha·achim? Soda on·e. Soda on·e. Aro Nagarangni akuni. O, Naga dal, jekon akuni ine agana, uaming cha·na nama. Indakeming manderangde aganenga, maiko akuni minga ineming. Akunide Naga dal ong·a, Naga dalimo. Iade gominda, gomindade bang·preta iarango. Bitide. Aro chingni mijalo ge·gipa alu. Ia nambatokengaha da·ororode aluba, ia nibo. Ga·sua. Alurangde namtokengjok, indiba beans-in namja, manderangba aganenga chingniba namja ine. Ia nibo chingniba namsrangja on·tisaba. Alude ga·sua. Dakpile. Bijak cha·na namdokming alu. Beans-rangde obostan dongja. Iarang nibo. Dal·rakja arataijok beans-rangko nikun. Dange on·naba arata. Ianoba gominda rongsa donga, minengaha. Iano donggipade rongchona indiba minengjok. Ia. Mijalba akiranga, arata cha·na gominda. Pangnan pangnan gominda cha·nade. Arataia. Aia baita gomindako cha·genmo, gomindan biti bang·preta. Uni a·selo aro bajar re·anggijaba ru·utengjok. Maming me·surang, maming sambijakrang dongja. Ia gomindakon cha·na nangenga. Namaia gomindaba indakeming miming cha·nade arataia, ruti tariani a·seloha gomindakoba angade cha·na name nikaijok. Gominda aro me·a gran, me·a ramgimin cha·na nama aro. Rutiming cha·anga an·tang an·tangmo. Pringode maiba maiba me·surang dongjaoba, maikoba maikoba sandiming cha·enga, indakeming chingaba da·ode me·surang dongja aro. Mamingan ge·a dongjaha. Aratjok gomindako cha·eba. Indakeming manderangde iakoba cha·a, cha·ade, iako. Ta·ani gipako ga·gongkomo. Galdaming cha·na namakon. Nokchide galdaming cha·achimro. O, na·a mijalo rame ra·rikachimba? Ha? Ong·ja, ong·ja, nang·ni ramgipara. Nang·ni rame ra·rikgipa. Ia ga·gitong, ta·a ga·gitong. O, dongana. Chinga mijalo rame ra·rika ta·a ga·gitongko. Cha·na nanggen iakoba gualenga. Cha·naan. Kam ka·enga. Burigipade, buragipade video ka·e roenga. Ade kam ka·na arata sal ding·ode. Una video ka·e roengjok. Biasa na·simangna mesokatna biasa burungkoba hu·enga. Nibora burung, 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 burung. Hu·baengjok haiba. Gamu gokgipa mandeko rimba anga. Gamu rim·na. Aratgijagipa mandeko. Anga an·tangde arataia. Nigiming biade aratako ma·sija gamu rim·nade. Kam ka·na rakmanjaha. Indaka jikgiparangko man·aba nampilaia. Segipa kam ka·jaoba jikgipan kam ka·iamo. Biasa namaijok. Bia unisa namaijok. Angko man·emung aramsa dongaia. Bide milaba mila. Dagi cha·e mila. Anga milja grengrarasa angade. Grengrara ong·ani a·selon bia kam ka·na rakengaba, ram·ani a·selon.